Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tsoom me nkauj muam nraug nus thiab kuv tsoom fans uas nej yeej ib txwm txhawb nqa kuv nyob rau hauv movie kwv txhiaj thiab hauv YouTube tej ntawd, thiab nej yeej ib txwm txhawb nqa kuv cov neej neeg dab neeg. Zoo siab ntau os hnub no kuv Nyiaj Tswb Thoj rov qab los mus ntsib cov niam cov txiv thiab kuv tsoom phooj tsoom ywg nej txhua tus. Hnub no kuv nyob hauv tsev yog hnub Saturday ne, los yog hnub vas xaum, yog hnub tim 13 lub ob hlis ntuj lawm. Nws no no kawg nkaus li na, los los snow nraum zoov no snow ya dawb vog li no xwb. Ces kuv nyob nraum zoov no no kuv na, yog txhob no no kuv no ces kuv mus tham nraum zoov thaij duab rau nej saib, tab sis mas yog no no ces kuv nyob hauv tsev kuv thaij ntawm qhov rai mus xwb. Hnub no kuv Nyiaj Tswb Thoj los ntsib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg nej txhua leej txhua tus. Kuv yuav los tham ib zaj me neej neeg los yog ib zaj me dab neeg txoj kev ua neej, yog muab tuaj ntawm ib tug niam tsev nyob sab teb chaws Los Tsuas kuj hais tias sim neej no ua cas yus yuav nco yus tus txiv quav yeeb tag npaum li no. Lub teb lub chaw ntsia tsis muaj nqis los cas yus yuav mus ntsia nws muaj nqis ua luaj thiab yus yuav nco nws tag npaum li. Es hnub no nws tau nruam sim ncaim lub ntiaj teb lawm es cas yuav kho kho yus siab thiab yus yuav nco yus tus txiv quav yeeb tshaj plaws li os Nyiaj Tswb. Es thov kom pab muab tham rau saum tshooj YouTube rau tej nim no me tub me nyuam tau mloog thiab rau tej phooj tej ywg tau hnov ua txoj kev ua neej thiab zaj dab neeg ntawm txoj kev txij nkawm. Yog li no, ua tsaug na tus me niam tsev uas koj muab koj zaj me neej neeg los koj txoj kev ua neej tuaj rau kuv tham. Es hnub no kuv yuav sawv cev los muab tham ua koj tug, es kuv yuav tham zoo ib yam yog kuv zaj nws thiaj li zoo tham zoo li ntawd yog. Coj caw cov niam cov txiv nej sawv daws los peb mloog tus niam tsev no zaj neej neeg txoj kev ua neej uas yus nco nco yus tus me txiv quav yeeb tshaj plaws li. Yog li ntawd kuv yuav muab sawv cev coj los tham coj caw nej los mloog thaum pib txog thaum xaus thiab paub tias tus niam tsev no txoj kev nco nws tus txiv uas haus haus yeeb yog nco npaum li cas tiag rau txoj kev ua neej. Es nej mloog thaum pib txog thaum xaus thiaj li paub hais tias nws lub neej zoo li cas no na. Sim me neej no txoj me kev ua neej os lawv ua li cas ntuj niam muab tau yus tus me txiv yog ib tug neeg los nrog yus ua neej es ho haus yeeb kawg nkaus li, los yus yeej hlub hlub nws thiab yus yeej hwm nws tshaj plaws. Lub teb lub chaw ntsia zoo nkaus li tsis zoo npaum li luaj twg, tab sis yus yog nws tus niam tsev, yus ntsia nws yeej muaj nuj nqis rau yus lub neej kawg nkaus. Ua lub me neej los mus es txog rau xyoo no, nws tau nruam sim ncaim lub ntiaj teb thaum xyoo 2000 no lawm. Es ua li cas yus los ua lub neej tau ib ntus no yuav mus kho siab tag npaum li thiab lub neej yuav tsaus ntuj ua luaj li. Kuv lub me neej os tsoom me phooj ywg, thaum kuv tus txiv wb los sib yuav, tam sim no kuv twb muaj 52 xyoos lawm na. Thaum wb los sib yuav ntawd yus los yeej tseem hluas hluas, nws los yeej tseem hluas hluas, muaj 15 rau xyoo xwb, yog me nyuam hluas nkauj thiab me nyuam hluas nraug nyob puag pem toj siab es los sib yuav. Los sib yuav tau, nws yeej hlub hlub yus thiab nws yog ib tug txiv tsev uas nws yeej txawj txawj qeej paub thaum hluas nraug, yeej txawj txawj qeej es nws dhia dhia qeej ua ua xyuam xaus mas zoo zoo nraug kawg nkaus li. Tus me cev yiag txias plhu soob xais, tes taw mas yiag txias xwb zoo zoo nraug kawg. Yus nyiam nyiam nws thiaj li los yuav nws na. Ob tug me los sib yuav tau yeej sib sib hlub kawg nkaus sim neej no. Tab sis wb los sib yuav wb nyuam qhuav muaj peb tug me nyuam xwb, peb nyob rau sab toj siab ua ua liaj ua teb kawg nkaus. Ces mus luaj tau ib daim teb rau puag nraum hav npos na. Thaum ntawd mus luaj teb, peb nyob rau pem toj siab mus luaj teb ces lub niag 4 hlis ntuj, wb mus luaj teb ces cov ntoo loj loj ces txawm mus tuam yaj choj ntov ntoo. Ntov ntov ntoo ces cov tsob ntoo vau muaj muaj xyoob hmab ces nim no nws ntshai ces nws nqis los mus ces tus yaj choj siab siab txij li qab nthab tej ntawd. Tsob ntoo ntawd hu ua tsob ntoo ntooj no, hauv paus no txawm ua ua nreeg loj loj ces nws txawm tsis ntov ces nws txawm tuam yaj choj ntov siab siab. Thaum ntawd ces ntov tsob ntoo yuav luag vau ces nws nqis khiav ces txoj hmab uas nim no pav tus yaj choj es ntawd ib txog txawm pav tau tsis ceev ces tus ntoo nws muab cov niag txhiav toj siab ntawd coj los ua cov niag theem ntaiv rau nws tsuj ces niag nplua nplua ces txoj niag hmab ntawd txawm xoob ces tus ntoo tus niag txhiav ib nyuag tig ces nws npleem taw ces nws poob na. Poob yaj choj rau hauv kis ntoo ces tsob ntoo vau lawm. Vau lawm ces ua cas tsis hnov tho kev nyob ib nyuag pliag ntev loo, kuv tseem luaj luaj teb nyob rau tom ntej no ces nws ntov rau nram hav sab tod. Ntov tag ntev loo ua cas tsis hnov nws ntov ntoo li lawm. Tsis hnov nws ntov ntoo ces thaum ntawd ces kuv thiaj li hu hu nws ua cas nws tsis teb. Ces thiaj li mus saib na, o, yog nws poob rau hauv lub qab ntoo sab qaum ntoo pem no xwb ces tsob ntoo kuj vau rau nrad lawm kuj tsis raug nws, tab sis mas yog nws poob rau hauv es tsoo nws sab sab es nws tseem nyob hauv nws tsis tau teb kuv. Ces pais txog ces kuv tias koj txiv ua li cas koj tsis ua zoo saib no ces nws tias koj niam tsis paub li. Tsob ntoo yuav luag vau ces kuv tig kiag khiav ces zoo nkaus kuv tus theem ntaiv uas kuv tsuj ntawd tig ces kuv sab taw cia li npleem ces kuv poob los rau hauv no ces uas ntsawm kuv sab tav no rau sab nraub qaum sab pas ntshav sab laug no mob kawg nkaus li, ua tsis tshua tau pa no ces kuv thiaj li nim no muab nws coj los rau nram lub tsev, wb lub tsev pheeb suab es luaj teb ntawd. Thaum ntawd los ces wb thiaj li los tsev los muab tshuaj tsaws qaib rau noj los ces peb txiv yawg mas yeej haus yeeb na. Peb txiv yawg yeej haus yeeb ces txiv yawg txawm tias yog mob li ntawd ces yog raug li ntawd ces haus yeeb rau thiab muab tsib nyuj qus tov yeeb haus no na. Ces kuv tus txiv txawm mus nrog txiv yawg haus yeeb, thaum no wb yeej nyob wb tsev lawm. Ces txiv yawg txawm ntaus yeeb rau haus, muab cov tsib nyuj qus rau tov yeeb rau haus ces haus ces nws kuj hais tias ntaug kuj yeej mloog taus no, tab sis thaum ntawd mas tsis paub tias yog yeeb tom es ntaug xwb los, los yog yeej zoo tiag no na. Ces nws haus haus yeeb tau ob peb hnub ces kuj zoo, rov qab ua tau teb ces wb rov qab mus muab cov teb ntawd luaj tag ntov tag ces nws txawm cia li nqa yeeb haus tas li lawm no. Nqa ib cuam niag twj yeeb mus teb ces luaj teb tsaus ntuj los, ntov ntoo tsaus ntuj los ces pheej haus yeeb rau thiaj pw taus thiaj tsis mob mob nws sab pas ntshav thiab sab nraub qaum ntawd no. Ces kuv tus txiv haus haus yeeb ces cia li quav yeeb lawm lauj no na. Quav yeeb lawm los nws yeej hlub hlub peb cov me niam tub, nws txawj txawj qeeg ces nws txawm haus haus yeeb los zej zog yeej thov thov nws mus tshuab qeej kawg nkaus li, muaj ploj muaj tuag ces nws yeej mus ua txiv qeej tas li. Zoo li no ces yus yeej tu ris tsho zoo zoo rau nws hnav tas li xwb. Nws lam haus yeeb los tus me nquag nquag ces nws haus yeeb tag mas nws ua yam twg nws ua tsheej tsheej haj, nws nquag nquag kawg nkaus, tu tej me qab vaj tsib taug, ua me cooj qaib cooj npua du lug, ho tej me tsev npua nws xov zoo zoo ua zoo zoo, tej me txhab rau nplej txhab rau pob kws, peb muab nruab coj los tsuav es muab phua coj los xov txhab ua txhab tej ntawd xwb los nws yeej ua txhab zoo zoo vov nqog npo rau yus yeej tsis nco txob tsis nco txhawj, nws txawj txawj ntaus riam ntaus txuas, txawj txawj hiab kawm kawg. Hiab tej me kawm lub loj lub me rau tej me nyuam, wb muaj xya tus me nyuam nkaus, muaj peb tug tub muaj plaub tug ntxhais. Ces nws yeej hiab me kawm lub loj lub me rau tej me nyuam, rab txuas loj txuas me, tej me liag tej me txuas liag tej nws ntaus tej zoo zoo nkauj ntse ntse xwb. Es yus mus ua noj ua haus, nws nim mus cuab qab teb noj ib cim tsiab tag nrho, nws mus cuab qab teb loo, mus xyuas liaj xyuas teb. Yus hais tias koj txiv koj puas tau mus xyuas laib liaj teb, nws tias txhob txhawj kuv twb mus xyuas tag lawm. Txog hnub luaj ces yus cov me niam tub pauv zog ntws tau ces nws cia li, nws yeej pais txiav qab teb luag teb cia teb si ces pais txog ces nws tsuas hais tias nej cov niam tub nej coj zog luaj nram qhov kuv pib qab ntawd tuaj mus xwb mas, es kuv mam li ua su tej no mas ntuj, yus tseem muaj cov me nyuam me me thiab es pais txog nws tus me haus yeeb los nws, kuv tus txiv no mas nws haus yeeb tab nws tsis haus li luag tej haus pw tas hnub thiab. Sawv ntxov ntxov yus sawv ua tshais ces nws haus tag ces pais ua teb ces ua ib hnub tsaus ntuj los txog ces noj hmo tag ces nws mam haus yeeb ces pw lawm xwb, nws zoo li ntawd. Pais pib qab teb kiag tau, yus tej me niam tub coj zog mus luaj, thaum no ib tug tub tiav nraug kiag thiab ob tug ntxhais tiav nkauj. Ces mus luaj tej me teb, cuab qab teb rau nws pais luaj, nws ua kiag tsev pheeb suab rau cov neeg tej me kawm mus dai pawg lug, nws tias nej kav tsij mus luaj teb, kuv mam li ua zaub su tos nej. No ces yus cov me niam tub mus luaj teb, nws mam li thob tej chaw rau cov neeg mus zov me nyuam los mus nyob, ua tsev pheeb suab rau tej me nyuam mus nyob mus nkaum rauv taws, ncho pa lug sov so rau tej neeg mus luaj teb ntawd, peb nyob toj siab mas niag no no. Nws mam li mus nrhiav zaub, mus tho plawv txoob ntsuab los mus tho plawv nim no txhiav tej ub no ntawd coj los ua zaub. Nws ua zaub tiag tiag tav su yus tej me niam tub cov zog los txog ces khaws noj xwb. Tus me txiv haus haus yeeb los lub niag me neej nws tshav tshav ntuj lawm, sim me neej no ua lub me neej es nws tsis nco txob tsis nco txhawj, lub caij uas 9 hlis ntuj mus ua teb yeeb puag pem toj siab mus txog es niam pos huab tsaus nti ntawm ko taw. Me hav kaum pias mas lwg nim nrov tsig tsuag cev luag cag mas niam npog luas. Nws mus thob tas tej hav dej mus tuam ciav dej tsuag tsuag es yuav tias no no li. Nws tias kuv thob ciav dej mam li los ua tsev, nws thob ciav dej tsuag tsuag tag nrho es nws nim los txiav kiag nplooj tsawb los ua tsev pheeb suab rau peb cov me niam tub rauv kiag taws rau, yus xav tias no no es no li no lwg tsig tsuag ntshe rauv taws tsis ciaj. Tej me txiv neej os luag nim txawj txawj rauv taws es nws hlais kiag tej me khau khiab coj los rauv taws kiag rau tib pliag xwb es tej me dej lwg mas nim nrog txhij txhej rau hauv qhov cub, tej me taws npau dej txhij txhej los taws nim ciaj ciaj lam lug es yus nyob tsis nco txob tsis nco txhawj. Es nws mam li los muab tej me tsev tib zoo ua, hlais nqeeb coj los tua cuam tais tshaj moj zoo zoo, txawm ua lub me tsev pheeb suab xwb los nws vov kiag tau ib co pem tuaj, nws muab kiag ib ob yeem vov sab nrad tuaj kiag, zoo li lub tsev ruv tsev tsawv thiab. Es nws hlais nqeeb kiag coj los pua zoo zoo, muab nqeeb coj los tsa xov zoo zoo rau tais khov kho. Es nws mus ua tej me teb yeeb tsheej xyoo tsis nco txob tsis nco txhawj, nws mus tua tua nraj tua yij tua nploos tej ntawd los rau yus cov me niam tub noj, es nws nrhiav zaub nrhiav mov rau yus noj. Mus ua teb nws tau mus pib kiag qab teb mas nws nim xuav kuj kaub tom luag teb, nws sau pawg nroj hlawv ncho tsuj tsawv, yus tias koj txiv, sab sab ces so tso, nws tias nej cov niam tub nej mus sau ua ntej, kuv muab cov niag pawg hlawv tas kuv li los. Es yus nim mus ua teb puag pem tej toj siab los yus tej me niam tub nim mus nyob tsis ntshai dab tsis ntshai tsov. Tsaus ntuj zus nws mus yos tua tau txog xya yim cuaj tug niag nraj coj los pov pawg lug, tej me nyuam mas los saib luag ntxhwb ntxhi. Nim ua lub me neej es lub me caij hlais yeeb mas kaj ntug txoog nws nim sawv los xuav kuj kaub, nws lub caij maj maj mas nws haus yeeb ntxov ntxov los muab tej me riam yeeb hov ntse ntse os, ntaus tej me nduav yeeb zoo zoo rau yus, tej me riam txuas luaj ntug teb mas yus nqa hlo rab loj rab me los ntse ntse kawg nkaus li mus ua noj tsis nco txhawj. Ntuj, nim ua ua neej nyob rau pem tej toj siab, nws mus xov tej me tshav nyuj rau puag tim tej roob nqeeb, cab nyuj coj mus tso rau puag tim tej tid, es yus yeej tsis nco qab txob tsis nco qab txhawj. Wb nim ua lub neej muab tej tub tej ntxhais tsa tsa muaj cuaj muaj yim tag, tshuav wb tus me nkauj ntxawm thiab tus me tub ntxawg. Txoj me hmoov tsis muaj, tus me txiv los cia li muaj muaj mob, peb cov niam tub kho kho kawg nkaus tsis zoo. Es tus txiv tau nruam sim ncaim lub ntiaj teb tso peb cov niam tub tseg lawm. Ntuj, thaum yus tus txiv nyob es cov me nyuam hlob cov me ntxhais hlob tub hlob lawv yuav txiv yuav poj niam, es yus ua niam yus yeej tsis nco qab tsis nco txhawj dab tsi, yus tsuas npaj zaub npaj mov, nws tsuas hais tias koj niam nej zom txhuv kom ntau na, yuav noj tshoob thiab yuav ua li no. Yus yeej tsis nco qab txob tsis nco qab txhawj, tos nco xwb kwv tij tuaj puv vaj puv tsev tag. Es luag nim tuaj sab laj tshoob kos, nim tuaj tham nroo ntws hauv vaj hauv tsev, es nws nim yog ib tug me haus yeeb los tej qhua tuaj mas nws yeej sawv los nyob tib tug me luag ntxhi. Es nws iab nrov nrov thiab nws tham lus nrov nrov, nws tias tsoom kwv tsoom tij lauj, hnub no ces tau mob tsis paub kuab tau xaiv tsis paub lus, kuv tub yuav nyab lawm ces nej yog cov txhaum lauj, ces nej yuav sab laj li cas ces nej sab laj xwb ntag na. Li no kuv tus txiv yeej haus haus yeeb los wb khwv yeej muaj nyiaj ntau ntau, muaj txog 20 tawm choj, muaj yeej muab faus av tseg ces tus txiv niam luag kiag ha ha ha, kuv ces txom nyem thiab ces tsis muaj dab tsi li las, muab cov nyiaj no rau nej cov hluas xyuas seb choj twg zoo coj mus kom uas tshuab koob los yoj xov los nyog tej neej tej tsav txhob ua nyuaj rau nej cov hluas. Mas tso plhuav nrov dig dawg rau saum rooj lawv luag luag lawv hais tias, Au, txiv ntxawm los koj mas koj yeej yog txawj khwv kawg nkaus na. Lawv tias tsis txhob txhawj, koj cov nyiaj no ces coj cov twg mus los yeej ua tshoob ua kos xwb ces yeej yog nyiaj tshoob nyiaj kos xwb no. Luag niam nqa looj mus ua tshoob ua kos es nws tsis nco txob tsis nco txhawj os ib tsoom me phooj ywg. Cas yus tus me txiv nws tuag tag nrho es kuv tus me tub ntxawg yuav nyab. Ntuj, ib tsoom me phooj ywg, tus me tub ntxawg yuav nyab kiag los txog nws los pe tej me ncej daj ncej qhuas, pe pe tag, pe tej niam hlob txiv ntxawm tag, nws niam pe hais tias, Kuv txiv, koj niam yug tau kuv es koj tuag lawm os. Hnub no koj tus me tub ntxawg yuav nyab los lawm es kuv pe koj mog kuv txiv, koj nyob pem ntuj es koj yuav los tsom kwm saib xyuas rau kuv lub neej kom zoo. Mas ntuj, tus me tub ntxawg los pe li no peb cov niam tub quaj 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 tag vaj tag tsev. Cov me yawm yij thiab cov me nkauj muam lawv tuaj los lawv niam quaj quaj hais tias dab laug ntxawg yuav nyab lawm tuaj. Sawv daws niam quaj quaj kawg nkaus. Thaum no tus tub ntxawg yuav nyab los txog tej me zej zog, yus tus txiv me tuag kiag lawm zoo nkaus tsis muaj nuj nqis rau tej kwv tej tij tej teb tej chaw lawm. Luag tej niam tsis tuaj es yus hais rau tus cov me tub hlob tias, Me tub, koj txiv nruam sim lawm. Luag tias, Tij tas niam tas txiv, niam txiv tas tshooj ntug. Hnub no koj txiv nruam sim ncaim ntiaj teb lawm es nej tus me kwv ntxawg yuav poj niam los lawm. Nej cov tij mus hais kwv hais tij tuaj sab laj yuav mus ua tshoob ua kos. No cov me nim no tub hlob lawv mam li mus hais ib tug zuj zus. Es tus me qaib hu plig los yus yuav tau nrhiav 110 tsav tej me siv ceeb mus fi xov 110 tsav los tej me tub lam loj lam muaj cuab muaj yig xwb los lawv nug nug niam nug niam tas li xwb hais tias niam siv ceeb nyob qhov twg, nyiaj fi xov nyob qhov twg li no xwb. Es yus mam li hais tias nej yuav npaum cas yus niag khaub poj niam ces yus tsis paub lawm, es tseem tsaus ntuj kawg. Es yus mam li mus tshawb ib yam zuj zus, lawv nug yam twg ces yus mam mus tshawb yam ntawd rau cov tub muab rau tej kwv tij mus fi xov mus sab laj tshoob sab laj kos. Thaum no yus mus tshawb hauv tej me hauv txaj hauv ncoo es pom nws tej me ris me tsho, tej me twj hauv yeeb es muab pov tseg tag es tshuav lub niag khav tsom yog lub niag uas kawm coob tooj zoo zoo hais tias yog tooj zoo zoo es yuav cia ua ntiv qeej. No yus pais pom mas ntuj, tus me tub yuav nyab mas quaj quaj kawg nkaus. Yus mus tshawb tej me khoom hauv txaj, yus mus tshawb tej me nyiaj fi xov, tej me siv ceeb mas yus quaj quaj yus kawg kiag. Es yus tawm los yus nim sau kua muag ces rau tej me nyuam twj ywm tsis hais lus, lawv mam coj mus fi xov coj mus ua tshoob ua kos. Es wb tej me nyiaj qub txeeg qub teg yeej tseem tshuav coj mus ua tshoob ua kos rau tus me tub ntxawg tag. Es ntuj, cas yus yuav nco yus tus txiv ua luaj, muaj tsiaj noj tag nrho yuav mus ua noj. Tej me txuas ib xyoos ob xyoos los lawm, tej me ko txuas niam lov tag, tej me nyuam tsis txawj muab muaj npuj ko tawg tag. Rab twg los rab hniav muaj npuj, yus pais khaws kiag rab twg los tsis zoo luaj. Tej me ko hlau hle hlub hlo tsis zoo nthua, es yus pais ua nyuag qhov teb zaub me me xwb los rab niag hlau npuj npuj es nws nthua tsis tau, txiav nroj tsis tu. Tej me ko hlau hle hlub hlo ke ua ke npuj xwb mas yus niam quaj quaj. Tej me txuas mus khaws nkaus rab twg los hniav tuaj tuaj, luaj nroj los luaj tsis tu. Tej me nyuam nroj koj muab luaj ces niam vau xwb, nplawm nplawm ntsis nroj tu tag vau tag, es luaj tsis tu ntawm qhov yus txiav hle tawv xwb es niam quaj quaj. Hais tias me koj txiv, ua cas thaum koj nyob es tej me riam me txuas ib sim neej zoo nkaus tsis txawj npuj, tej me ko txuas ko hlau ib sim neej zoo nkaus tsis txawj hle, es ua teb tsheej xyoo es koj niam ho haus yeeb los peb tej me niam tub tsis nco txob tsis nco txhawj. Tej me riam me txuas koj niam ho ntse ntse rab twg los rab hniav dawb paug zoo zoo ua noj ua haus kawg, tej me hlau ntse ntse tej me nyuam ua noj nquag plias. Ua cas koj tuag tau ob peb xyoos no tej me riam me txuas rab twg los rab niag hniav npub tag, tej me hlau los npub tag tsis zoo ua noj li lawm koj txiv. No mas ntuj, yus nco nco yus tus me txiv quav yeeb kawg nkaus li. Es lub me neej tiam no tsoom me phooj ywg, zoo phem los yog yus tus me txiv ntuj muab ua cas los ua lub neej nyob es yus nim tshav ntuj nrig. Es lub me neej no nws tuag kiag tag nrho es tshuav yus tej me niam tub nyob es tej me tub niam tiav txiv hlawv hlo, twb muaj ib leeg ib ob tug me nyuam ob tug peb tug me nyuam lawm los tej me tub tsis txawj ntaus riam tsis txawj ntaus txuas, tej me kawm niam es qab kawg niam tu nrho. Ntuag tag los tej tub tsis txawj hiab kawm, mus thov tej niam hlob txiv ntxawm, tej txiv ntxawm lawv hiab kawm. Lawv niam hais tias me tub, thaum koj txiv nyob koj txiv txawj txawj hiab kawm thiab txawj txawj ntaus txuas kawg. Peb tuaj thov koj txiv ntaus txuas thiab hiab kawm xwb. Nim no koj txiv dua toj lawm, kuv hiab phem phem xwb los lam hiab lub puav rau nej coj mus ev mog. Li no es tus tub niam los tham li no mas peb cov niam tub quaj quaj kawg nkaus. Es tu tu siab kawg os ib tsoom me phooj ywg, sim me neej no es yus tus me txij nkawm yog tus me ntuj muab rau yus es tus me tsis zoo luaj twg lub teb lub chaw ntsia tus me haus haus yeeb ntshe luag tej xav tias twb tsis muaj nuj nqis, tab sis cas yus cov niam tub yuav hlub nws ua luaj thiab yuav nco nws ua luaj. Koj nim mus yuav mus ua ib cim teb, tej me txuas muab npub los yus nim quaj quaj es nim mus saib nws lub me ntxa ib hnub tuaj nroj zuj zus. Tej me qab ntxa qaum ntxa es nroj tsuag niam hla tej me hav huam kheev mas niam ntaj yees txij hauv caug. Es kuv hais kuv tus tub hais tias me tub, wb mus muab luaj ncig es tsam koj txiv lub ntxa fab fab. Kuv tus tub hais tias niam, xyov luaj puas tau. Kuv hais tias luaj tau kawg, tej no yog yus txiv xwb yus luaj tau kawg hos no. Mas pais muab tej me hav nroj dob me qab ntxa dhau qaum ntxa es mus muab luaj tej me ncig ntug ntxa du lug. Hais tias koj txiv, koj niam tuag los tas li no lawm tiag tiag, es koj tej me riam me txuas muab npub kawg os koj txiv. Peb cov niam tub yuav mus ua noj es tsis zoo ua noj, es peb nco nco koj kawg na, nim mus quaj quaj nyiav nyiav kawg nkaus. Es lub me neej tu tu siab kawg os ib tsoom me phooj ywg, es thiaj li muab tuaj rau Nyiaj Tswb Thoj channel muab tham rau saum tshooj huab cua rau peb mloog txoj kev nco yus tus me txiv. Es txawm ho haus yeeb los ua cas nws ploj tuag lawm yus yuav mus nco nws tag npaum li no. Es los txog lub vaj lub tsev niam nphob tsus, es yus mus txog tom tej liaj tej teb, rov qab mus txog tej me qub txhab puas lawm zuj zus tiag, tej me tsev uas nws ua rau tom tej teb, es nqeeb niam po zuj zus, tej me nim no qab vaj tsib taug ntxhov txoog es yus pais txog yus sab me tes yuav tau mus luaj yuav tau mus dob. Nco nco thaum nws ua neej nyob es yus pais txog tom tej me tsev liaj tsev teb es nag los xuj xuav los nws niam qaws ceg ris siab ntshua nws mus luaj tej me qab vaj tsib taug, niam du lug rau yus tej me niam tub nyob es niam ua neej tshav ntuj nrig. Nws ploj ceeb los tau tuag los tau ob lub xyoos no es yus lub me neej txawv hlo es niam txom nyem lawm ntau. Es tu tu siab kawg os ib tsoom me phooj ywg, es thiaj li muab tuaj rau Nyiaj Tswb Thoj channel muab tham rau saum tshooj huab cua rau peb mloog. Es nej tsoom phooj tsoom ywg nej txawm hnov los thov nej pab nim no rov qab mloog thiab nej pab hlub peb cov me niam tub ntsuag, peb nco nco peb tus me txiv haus yeeb kawg nkaus li no na. Es zaj me neej neeg thiab kuv lub me neej es muab tham los xaus li no. Es ua tsaug ntau ntau, peb mam li sib ntsib dua tsoom phooj tsoom ywg los. Ua tsaug ntau ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Nej los koom kuv Nyiaj Tswb Thoj channel thiab koom tus me niam tsev no zaj me neej neeg los txoj kev ua neej es nco nco tus me txiv haus yeeb kawg los muab xaus li no, muaj li cas peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.